State Force amadi Central Force laklaga tawribase makhoigi kuki gi lamdadi aikhoigi State Force singsu karimta tawba ngamde Central Force singsu makhoigi michang changi makhoina tawriba khuting yengaga laithokpa ngami makhoigi mamangda nongmai pairaga makhoi thatlaga makhoida dhamka tawda makhoi kaisu tawba ngamde aikhoigi tampaki lamda maitai singdadi makhoina achuki matik akal aring singnaraga aikhoibu makhoigi yeknaba amagumna ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯊꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯏ